Ok, oyente, bon tardi. Bon bini un bia mas den Deporte 94.7. Awe mi ta mi Eddy no t'ey, debí ku mi a bin reemplasa Renny un ratu, pasobra Renny ta na trabou, druk ku trabou, e no haña chèns pa yega, dus el a saka mi for e kas djis e un ora pasá pa mi Drecha kore yega fo'i Rincon pa mi kore yega kinanan pa mi duna sierto informashon i awe nos tin un invitadonan de Titans ta e muchanan ku a bai Kòrsou i tambe natural nos tin Rayo Marta tambe pa por duna ya komo se bisa informashon kon a bai na Kòrsou i kiko ta e meta pa sigui Ku e nan mes lo konta ki ratu kiko tur kemen kon tur kos ta enserá. Mi ta bai pasa promé algun resultadonan di beisbòl Big League. Esei nos nos a bin ta hasié tur ora. Mientrastando ku Big League ta den, ami ta unu ku gusta beisbòl masha tantu mes. Ta p'esei mi keda duna e skornan ayera. E resultado di ayera. Ta tin masha tiki wega mes. Awe tin kasi tur team ta hunga. Tur team ta hunga awenochi. Tardi ku anochi. Bo ta haña resultado di ayer. Ta tin Pittsburgh White Sox of sorry Washington tabata shete kuater. Pittsburgh ta gana di Washington. Cleveland Minnesota kuater dos. Miami Saint Louis sinku ocho. Bo ta haña. Atrobe Chicago White Sox ta kontra Kansas City unu dies, keda Kansas City ta bati White Sox. Anto Detroit ku New York Mets tabata tin un double header kaminda ku e prome wega Detroit ta dal New York Mets ku skor di 6-3. Despues e den di dos wega New York Mets ta gana Detroit ku 1-2. Ke men di einan e skor tabata hopi pèrtá. Einan bo ta mira e promé wega kon a bai seis kareda ku tres kareda den di dos wega. Bo ta kere un hungadónan ta kansa e skor lo bira mas altu kaminda ku no ta bèrdat. E skor a keda hopi pèrtá. Nos haña dus Yankee, Boston, yun eseinan no a mira akshon ayera. Awe si tur ta bai mira akshon. Nos tin pa awe nos tin Toronto kontra New York Yankees, Oakland ta na Detroit, Los Angeles Dodgers ta na Chicago Cubs, Tampa Bay ta na Colorado Rockies, San Diego ta na San Francisco, Baltimore ta na Pittsburgh, New Mets, New York Mets ta na Cincinnati, Phillies ta na Washington, Arizona Diamondbacks ta na Atlanta, e pegá ku nos aki, Chicago White Sox ta na Kansas City, Houston ta na Texas, Seattle ta na Milwaukee i Boston ta na Los Angeles, Los Angeles Angels. Dus esei tabata un tiki di e pa di beisbòl. Laga nos bai na nos invitadonan pasobra mesa nan ta hopi. Nos tin seis hoben awe kaminda ku nan Ryan a sòru pa repartié den tres mucha muhé i tres mucha hòmber. Anto, ya, nan ta bai bis pa konta nan eksperensia. Mi sa mi tin duna Ryan palabra promé djis òf duna nan e e hóbennan e palabra. Kan di djis pa bisa? Oke, mi ta duna Ryan palabra. Ryan, djis kòrtiku pa nan tambe haña hopi chèns ku nan por papia, papia over di e lokual ku a pasa ku Titans na Kòrsou. Sí, Rey, danki, danki pa oportunidat. Tambe Renny tambe pa den pito ma kabi yega Boneiru. Sí, sí, sí. Dies nor ma yega Boneiru. E di ku mi, Ryan, bo por regla e muchanan pa bin? Mi di ku mi, Renny, ta dies nor tin awor aki, dies osor e programa ta. Pero mi a logra un kos den otro sí, mi ta kere e programa mester bai a base di e muchanan. Mi ta kere komo coach nos ta ei pasobra e coach di mucha hòmbernan tambe ta den eksterior. Ami ta coach di e mucha muhernan, pero como coach nos ta ei pa guia nan, pero pa guia nan no solamente den e parti di futbol, pero tambe den bida y tur eseinan. Enton mi ta kere ora nan momento yega cu nan ta haña e oportunidad pa shine, manera cu nan a shine mi ta kere e spotlight mester ta riba nan. I ami por keda for dis pa yuda un tiki por ta den background. Bon. Mi tin un pregunta na bo mesora Ryan. Bo ta bisa abo ta coach di e mucha muhernan i e otro meneer ta coach di e mucha hombernan. Bo a yega e coach mucha hombernan tambe? Si, laat mi bisa asina aki, e mucha hombernan ke tin di nan echt pa hopi aña kaba ami ku a ta Konosí ami ta technisch directeur bo por bisa di SV Uruguay. Tur team ta kai pa mi. Ke men ami ta souiso envolví pa ku tur team for di esunnan di mas chikitu te esunnan na grandi i mi ta assistent coach tambe eigenlijk den esunnan di U diesshete pa pa ta bisa ke for di ora nan ta ta U diestres bin ariba mi ta huntu ku nan biniendo asina i nan sigui bin. Tin di nan for di ora nan ta ta U nuebe Biniendo riba nos ta tin bijvoorbeeld Levi, Kayden ku Rudson a yegi sali kampion na Kòrsou di un torneo internashonal similar na 2018 kaminda nan tabata 11 aña, kaminda nan tin dies aña. Kimen nan ta bin bèk despues sinku aña bin kimen mi ta envolví den tur ekipo di for di chikitu te senior ora bo ta yega na Uruguay. Ok, kòrtiku, ami nunka mi traha ku mucha muhé semper mi ta ke mucha hòmbernan den futbòl. E beisbòl, sòftbòl, semper. Anto na skol, dus mi a duna lès na mucha muhé, mucha hòmber. Ke manera na skol mi por distinguí e diferensia entre komportashon di nan dos. Awor den futbòl tin un diferensia grandi den e mucha muhé, mucha hòmbernan òf bo ta bisa e ta hopi grandi? Kua nan ta mas fèrfelu? Hopi, hopi grandi. Ami semper ta ke yu muhé, despues di ta coach di mucha muhé, ma bisa nan tur kaba nan sa tambe di mi di mi no ke tin yu muhé mas, mi no ke komporta, no, e komportashon di e mucha muhénan, no, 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 no ku nan ta laga di desea, pasobra danki Dios tur e mucha muhénan tin rèspèt, pero nan ta hopi mas hiper, ke men kon mi ta splika esei, e mucha hòmbernan ta ègt focus, nan ta yega, futbòl ta nan focus, e mucha muhénan ta yega, nan focus ta. Otro, despues, bijvoorbeeld, ami ta den groepsapp di tur dos, di mucha muher plus mucha homber. Ora bo wak den groepsapp, mientras tanto ki mucha hombernan ta tin por ta 20 app, e mucha muhernan ta na kuater shen piko. Bam! Bo comprende? Ke men, e ta, e ta algo completamente otro. Pa ami, como coach, e ta mas dificil pa coach mucha muher ku mucha homber. Mi mester tin hopi mas pasenshi pa ku e mucha muhernan ku mi mester tin pa mucha homber. Pero. Nan ta hopi great hendenan si. Pero y toch na school e ta otro no, e mucha muhernan ta mas como se bisa mas bon motiva den enseñansa cu e mucha hombernan. Bo comprende? Ma pero ok. Bon esey ta cuartico. Ok mi ke pasa palabra na bosnan. Nos a cuminsa den frecuencia di wijzer di oloshi, analoog. Nos a cuminsa pa e prome damita sinta banda di mi cu Ryan aki. Bon tardi. Bon tardi. Mi nomber ta Celie Perez, anto mi a bai Kòrsou pa hunga futbòl ku mucha muhénan. Anto mi por bisa ku e tabata hopi leuk. Nos a pasa hopi dushi, e weganan tambe tabata leuk. Awor e, awor e Raya kaba bisa ku bosnan ta un pida. Anto kiko bos ta bisa di Raya? Kiko bo ta bisa di Ryan? Nada di Ryan, nada di coach Ryan directly, sino pero Mi mucha munan gusta papia hopi ke men un dia mi bai. Ke men Ryan tin rason. E tin rason. Mi bia mi bai drumi, mi a lanta mainta ongeveer diesun ora asina maña dos y pico y algo asina. Iiii lagi nek. Vaya no, ma bere ta bon, e ta bon. Porque esey ta nifica cu tin atencion pa bo. Esey esey ta conta. Bo comprende? Cu bo haña yun tambe bo ta rabia. Bo comprende? Bo mester haña. Ok. Nos nos a bin bek eh. Otro juffrouw aki, bo nomber, ken bo ta, ki bo djis ki bo ta bisa, ki posicion bo hunga etcetera. Así ba. Mi tin bisa con mi Sí, papia. Ok, mi mama Papia, papia. E mai ta abri pa bo. Ok, mi a Shai Maris, mi a Sera, mi a bai hunga futbol na Kòrsou ku Titans. Mi a bai yuda nan, pasobra mi mester di ADC. Ey! Anto mi bai yuda nan. So, Ok, si. hopi bon, hopi bon. Ke men di ATC tambe ta presenta, presente awe. Hopi bon, hopi bon. Awor, nan a buska bo bai kuné Kòrsou, kiko, kiko esei ta? Ku ta nifiká ku nan ta ranka un tiki na bo òf, òf, òf. Break, eh, eh. Nos no ta hasi kos ei. Nos a trata nan bon sí, pero no, ku rekonosementu ku nan ta bai kas bèk. Pero nos a trata nan hopi bon. Pero laga mes papia sí. No, no, sí, sí, papia bo. A bai hopi bon. Ta leuk. Mi mane, si, mi mane konosé e muchanan un tiki mas. So, mane sera amistad. En zo. Ok, mi ta bin sigui bin bek riba mas pregunta. Di tres juffrouw. Esaki ta nos kapitan di ekipo di Titans. Ok. Bon tardi, mi nomber ta Shquin Saragoza, mi ta hunga den, no ku ta eigenlijk. Mi bira team player. Si, team player, mi echt hunga no ku ta mi por pone mi me hunga, pero mas tantu dilanti of mei mei patras. Bo ta papia mes con ken grena dilan patras mei mei cu co papia den forma di futbol nos ta hopi no mester worde educa nechi bo ta un spits of bo ta un mediocampista of bo ta un defensa papia nechi den futbol Dus mas medio campo anto defensa. Defensa, ok, juist, esey ta netjes, of no? Ok, nos ta bin bek. Prome juffrouw, bo ta bo bai Kòrsou, bo so hunga kon bo mira e nivel entre bosnan i Kòrsou? Pasobra bo so hunga ku Kòrsou so òf ku Ruba tambe? Kòrsou so. Kon kon bo sinti bo na Kòrsou hungando bala kontra ene na Kòrsou? Mi ta bisa na un bon manera, na no na mal manera, mi ta haña nos tin mas, mene nos a un tiki mas avansá den futbòl ku Kòrsou, pasobra nos por mira e diferensha ke men di nos a kustumbrá di hunga ku vèlt grandi, ke men e promé wea ku nos a tin tabata un tiki mas difísil dor ku nos a kustumbrá di kore bai bien sigui, pero ya, mi ta haña ku nos a un tiki mas avansá den futbòl ku Kòrsou. Boso mas avansá ku e futbòl di Kòrsou? Mi ta haña ku sí. Ku sí? Ok, ok. Hungando bo ta sinti esei? Sí, pasobra mi ta mira e diferensha ora mi ta bisa wak e like wega asina òf ora mi mes ta bisa hunga mi ta mira e diferensha kon nos ta hunga kompará ku Kòrsou, nos keeper, e delanteronan, mediokamponan, defensanan. Mi ta haña ku nos ta un tiki mas avansá ku Kòrsou. Pasobra mi sa ku Luister, antes na ki ora ku Boneiru bai hunga na Kòrsou i bia e pianan ta kuminsá tembla paso Kòrsou ta mas grandi Aruba etsetera etsetera pero manera mi ta tende bo papia ora aki di kuenta ta Kòrsou òf ta Aruba òf ta Hulanda unda bo ta bai hunga bo bala. Na e promé wega nos a tin mi ta tin miedu paso pa mi ku sa Kòrsou mas grandi Ah ya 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 mas training òf so pero mi ta haña ku Boneiru nos tin asina nos ta mas avansá ku Kòrsou. Ya ok ok. Ok, hopi bon, hopi bon. Mi kontent di tende esei i pa tur hendenan di Boneiru tambe ku ta skucha pa nan sa, hey, nos t'ei, nos t'ei, nos ta send'é. Aha, abo, kon bo a eksperensiá e wega, kon bo a haña e nivel, etsetera? Amaya, nos a un hopi bon. Nos, si, nos a gana, so. Ta tin parti den weganan ku bo ta bisa, e e nos ta kai chikitu òf nos ta mion òf nos tin ku keda krese. Ta den durante wega tin tin kos ta pasa den bo mente. Kiko ta pasando den bo mente durante den wega? Ta den e vèlt chikitu den e vèlt chikitu so mi no ta por manera move manera mi sa move. Mi ta manera muchu pèrta riba otro, so nos no por a manera toke balanan un tiki mas bon, so. Boso kustumá un ariba mas grandi, anto bo pasenan ta mas leu, mende mas largu, awor ki bo haña bo ta un toke chikitu. Esei ta nifiká ku nos tin bai traha riba dje, riba toke kòrtikunan aki. Oke, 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 hopi bon, hopi bon, hopi bon. Jefrou? Amaya, nos a hunga bon si, pero ta tin un par di ko ku nos ta por hasi extra ku dus ya nos kondishon souiso tin nos kondishon souiso nos tin ku drecha anto e pasenan largunan tambe amaya ku ami tin drecha anto pa mi mes. Ok, mi kontento ku bo ta Ku bo ta krítiko ku bo mes, pasobra ta ora ku bo ta krítiko ku bo mes bo ta drecha, pero ku bo ku bo ta haña pa pasa e bala nan bisa pa pasean den mal anto bo ta haña pa se bon kritika eso bo no drecha never nunka. Bo a komo hopi bon e pase largu bo tin ku drecha Raya tende bo tin ku drecha tambe dos kos bo bisa bo tin ku drecha. Kondishon. Kondishon. Si. Ah, esei, esei kor bon. Bo tin ku kore, bo ta mester kore, pasobra awendia nos ta bisa, nos ta mira futbolista grandinan na Europa, rònt mundu mes, nos ta mira nan kore hunga, nan, nos no ta. Hopi bia nos no ta mira nan preparashon. Nan preparashon ta nifiká hopi disiplina, lanta mainta trempan, kore, etsetera, kore nochi, kore mainta. Hopi bia esei nos no ta mira. Ok, kon bo ta sinti bo den Titans? Bon, mi tabata den un otro team anteriormente, anto mi a kambia bai Titans asina. Anto mi ta encontra mi pasobra coach ta apoya nos hopi e duna nos manera mas de sigui hunga asina aki. Pasobra na Kòrsou mes ora nos a bai hunga ta tin tempu mi no ta kere hunga mas pero coach tòg coach a keda motiva mi asina. Dus mi ta haña Titans ta bon team pasobra nan ta apoya bo hopi. Ki ta bo meta den futbòl? Unda bo ke yega? Unda bo ke, kon leu bo ke yega den futbòl? Mi ke yega basta leu pasobra like mi gusta mo futbol hopi ke mi ta un kos ku mi gusta hasi dus mas leu mi por yega mihor pa mi. Bo ta bringa p'e tambe. Kòrda bon. Anto bo sa bo sa e e kaminda pa bo yega? Coach a konta bo e kaminda pa yega? Paso den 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 nan bisa den religion nan ta bisa e kaminda di Dios ta smal. Awel e kaminda futbol aki tambe ta hopi smal. Paso ta Miyones di mucha tin den mundu aki, bilyones di mucha den mundu aki ku ke yega leu i ya, tur ta bringa p'e mesun kaminda smalitu ei. Òf no? Anto bo sa di dje si? Esei bo tin ku No, buska no pasá. hopi, pero ya, mi por tiki tiki mi ta hañando mi kaminda si. Ok, bon bon, si. Abo? Dus ki unda bo ka yega ku futbòl? Ki ki laisa ki nivel laisa mi ke yega un nivel haltu un vrouwen futbòl manera bo ta mira kai den selekshon pasobra ora ku mi a mira nos selekshon di nos mucha muhénan nan ta bayendo hopi bon pasobra mi a kuminsá wak e futbòl di mucha muhé na Boneiru Nan bisa un diesinku, diespiku aña pasá. Mi a kuminsá wak ora nan a kuminsá, mi a mira nan ta malu malu, despues ku mi a mira, no, no, mi tin bisa bèrdat, tristu, paso mi yu ta un a keeper, mi sa si konosé Regenie, Regenie ta un, mi a bai Sint Maarten ku nan, mi a mira kon nan ta haña goliada kontra Surinam, ke men di kuen di diespiku, binti pa nada, koko, anto. Na dado momento mi a mira nan awor aki mi di, hey, un vooruitgang masha masha pisá mes. Dus, unda abo ke yega ku futbòl? Ami ke yega mas leu ku posibel, anto pa hasi mi famia proud. So, tiki tiki mi por bira mas mihó. Mane, mane mi a puntr'é tambe, bo sa e kaminda pa yega, e smalitu ei pa yega Laat nos bisa hopi leu. Si bo tin duna tur ku tin di bo mes anto traha riba dje so traha tur kos ku bo tin traha riba pa bo yega open mas leu so. Lokual ku ta importante tambe Rey, tantu Shaimaris plus Shaquin a forma parti di selekshon di Boneiru kaba den nan kategoria. Shaquin segun mi ku dieskuater aña ta un di e hobennan mas chikitu ku a hasta forma parti di nos selekshon di senior di damas ku a partisipá ultimo ku bo ta bisa ku bo mira por atrás di dje. Sí, mi ta kere souiso Shaquin ta mas grandi ku Shaimaris pero tur dos a hunga den selekshon huntu di hubenil i Shaquin a hunga den selekshon di senior tambe. Ma segun mi pasobra mi ta mi a lesa e informashon ei e dia ei ku nan a bisa ku Tete esun di mas yong den historia Di Bonaire. Ah, bo ta sinta mi dilanti. Ta bo te. Ah, hopi bon. Sho nan boso tende. Shaimaris. Si, Shaimaris ta keda anto ku Saquin. Ok. Ta es hungadó di mas yong ka hunga den senior. Anto ku ku kuantu aña bo a hung'é trobe? Dieskuater. Dieskuater aña. So, bo tin un karera hafri bo dilanti ku bo tei kaba ta hopi bon. Bo a bo a val in no of a habri? Mi pasobra mi ta kòrda mi ta kòrda bo val in si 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 anto e wega kontra Aruba na na Boneiru. Si. Ah no mi ta kòrda mas na Boneiru. Si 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 na Boneiru kontra Aruba. Si na Aruba. Na si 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 na na Aruba e tabata ta. Si na Aruba monga. Ok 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 hopi bon hopi bon ok. Laatste pregunta p'e mucha muhénan, despues bin p'e mucha hòmbernan. Sí. Despues bin p'e mucha hòmbernan. Kon bo ta kombiná bo futbòl, deporte ku skol? Paso bo sa mi ta mi ta maestro di skol, ta p'esei mi ta interesá mashá. No lubidá skol. E kos ei ta masha importante me ku ta yuda bo bai tur kaminda. Laat nos bai tin oyente, Nadine, oyente bo ta den aire? Despues nos ta bin bek pa bo. El a bai? El a bai? Bon, dus e kombinatie di skol ku deporte, ku bo futbòl, kon bo ta hasi esei? E ta, eigenlijk e ta basta fácil pa mi, pasobra nos tin trainen riba un dia so ku ta djarason. Ke mi e otro dianan ora mi yega for skol, mi ta for di skol mi ta kuminsá traha mi huiswerk, mi kosnan, siña pa mi toetsen. To ora di training si, djarason mi ta kuminsá ora mi yega for skol nèt nèt. Mi ta come, dal un baño, anto mi ta cuminsa siña pa ora mi tin cu bay training mi ta cla cu mi scol dus cu cosnan di scol caba. Tamen e no ta masha dificil pa mi. Ya, ya. Bo bo ta apart di a train cu bo ekipo, bo ta train riba bo mes tambe? Bo ta train bo so tambe? Antes, ora mi ta tin un bala. Antes! No, no. Mi ta pensa antes. No. Pero no, no hopi tempu pasá asina, ni dos luna pasá asina. Mi tabata hasta bai ku un di e mucha muhénan ku ta den tim, ku yama Gaby, bai hunga futbòl na Elion Flores. Mi mes ku ròl di papel, mi ta pone nan, anto ora mi ta hunga. Hopi bon, hopi bon. Esei mi ta papia den kamin smal ei. E kamin smal ei ta abo bo mester tuma riba bo mes hopi biaha pa tuma inisiativa te pa hasi e parti di bo mes tambe. Einan pa perfekshoná bo mes. Anto ora bo bai ku bo ekipo, bo ta tuma bo ekipo aña bo ta hasi kos straño ku bo entrenadó mens un mira bo manera ora bo ta mustr'é kiko ta kiko, bo tapa su boka. Oke, abo kon bo ta kombiná skol ku deporte? Pa mi, gewoon mesun kos ta e gewoon fásil, paso ora mi kaba mi a gewoon yega traha kos, sosegá, kaba lanta bai training, asina, like djaluna pa djaweps. Mane un un pregunta ku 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 dia ku bo tin bai train bo ta mas motivá pa hasi lès? Of bo ta menos motivá? Liza, Awe mi tin bay train. Bo ya bo a cuminsa prepara caba mental, awe tarde mi tin train, ke etcetera. Anto bo ta bo ta bo les, bo ta bo ta hacié cu mas amor, cu mas laga nos bisa cu mas puntonan bon caba pa bo bay of bo ta haci normal? Mi haci normal. Ya, normal. Si. Ok, ok, ya, ya, ya. Ok, juffrouw. Anto Edra. Ami, ami a keda fácil pa mi, paso mi tene nan atardi, mi skol a kaba diesdos ora i, no, dos ora i diesinku, rato rato do mi a hasi mi ku nan. Nos no ta haña huiswerk hopi dus no ta ègt hasi huiswerk mes si mi haña tòg pero despues anochi mi hasi ami anochi mi hasi mi stima hasi mi huiswerknan anochi gewoon esei mas tantu ami anto e bai bon si. Ok ok bon bon boso ta tin algu di bisa boso amigo amiganan e otronan. Kon boso eksperensi'é kòrtiku? Paso si nos di sa pa e mucha hòmbernan di E tuma. eksperensia di bai afó bai hunga futbòl ku Si, Titans? si. Ke e e e ya aki bo bo tin bisa bo amiganan, amigunan algu. No, e tabata dushi si. Nos a nos tabata na hotèl, masha leuk mes. Nos a para kome kuantu ku nos ta ke. E dianan ku nos a tin ku hunga si, nos a tin ku tin mane un break, asina coach tabata duna nos mane dos ora di rust. E tabata leuk si. Tabata hopi dushi. Anochi nos ta tin ke men cuanto bus nos ta tin? Nos ta tin mene en special un bus pe mucha muhenan. Anto nos tabata si nos tabata den bus coach tabata pone cantica nos tabata canta masha masha. Ki boso ta canta? Tur sorto cantica. Nos a toca hasta bachata canticanan. Sí, tur kos, tur kos, masha leuk mes. Tin, ok, tin oyente na liña, oyente bo ta den aire. Rey, un bon tardi. Bon tardi, I tambe mi ta manda un felicitacion pa Marta i e seleccion cu la biaha cune na Corsou. Bo sa ta kico ta berguensa, Marta, cu un isla. ku tin 160 i piku mil alma, un isla ku tin 24 mil i piku hende, ta bai Kòrsou be gana nan. Marta, ta un kos grandi basi. Selekshon di Boneiru, pabien, pabien. Mi ta deseá bosonan hopi hopi éksito. Mala e selekshon di e mucha hòmbernan por a tende manera bosonan. Mi ta mira ku bosonan ta tende di bosonan coach, ku ta Marta. Sigui asina. Masha danki. Danki, Ibi. Masha masha danki pa bo. Rey e tin rason, mi ta kere lokual ku nos a hasi no ta algu chikitu. Di la mester ta tin ta tin teamnan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Mi ke pa tur hende para ketu nesaki. E úniko teamnan ku a sali kampion fuera ku no ta teamnan di Kòrsou ta e dos teamnan aki. Sobrá ku a sali kampion tur ta di Kòrsou. Ke men hendenan ke a bin kere ku nan ta bayendo ku tur kopa, nos a kita dos kopa bin kuné Bonaire aki. Ate kopanan aki, shona, boso por mira, tira un bista riba e kopanan, ate kopanan aki, onde anto nan a duna e koló blou tambe di tachi, esei maya great. Ey, si nan ta sa nan prepara pa nos kaba. Hopi bon, hopi bon. Mi tin kere bisa tambe e muchuenan tambe nan ta ègt pasa hopi great, manera bo mira ma evita nèt esunnan ke men a bin, nos a bin di, di nos a bai ku un adorno di un team, esei ta ta di ATC Shamaris, anto akinan tambe nos tin tambe, mi tin tres mucho homber di kua tambe un ku nos a bai ku ne refuerso, pero un beke mi ta laga nan mes introdusí nan mes e ora ei. Sí, ok, bon bon. Laga nos kuminsá mesora ku e mucha hombernan, manera nos a kuminsá, bo ta indurusí bo mes i bisa kon a bai na Kòrsou, ki bo a eksperensiá, etcetera. Bon ya, bon tardi. Ami ta Michael Sonny Colina. Bon, ami a bai ku Titans tambe. Foi chiki mi a den Titans tambe. Mi ta hunga rechtsback, pero den e biahe aki mi a hunga centerback huntu ku Rendrick. Anto si. Ke men di a bai bon, bo ta kon bo a sinti bo ora bo ta riba tereno kontra Kòrsou? Ya, hopi bon. Hopi bon? Si, hopi bon. Bo ta sinti bo superior? Si. Asina e. I Ibi, bo a tende? Anto no ta selekshon. Ta Titans ta Orlando bisa ku tabata Uruguay no a bira Titans asina mi tin ku bis'é Ryan Sí, e ta kompleto. Nos divishon di hoben ke men di U 21 bai abou nos ta kategorisá nan komo e nòmber Titans. Ok bon bon ja anto ariba ta keda e Uruguay SV Uruguay SV Uruguay bon bon tur hende a tende pa nos ta duidelijk den e kas aki next. Ya mi nòmber ta Zacharias Lopez ya mi haña leuk ku mi a tuma parti na e team aki di Titans paso ami mes no ta di Titans mi ta di Real Rincon enton ya tabata un leuk Ryan tuma mi bon otro muchanan tuma mi bon dus ya. Ok ok hopi bon hopi bon next. Bon bon tardi, tardi na bo radio escuchanan mi nomber ta Rendrick Martes y ya mi ta haña cu E trip na Kòrsou a bai bon. Nos promé wega tabata kontra e selekshon di Kòrsou kual no a sali nos masha bon pero e promé mitar mi ta haña ku nos a sali un wega bon. Despues mi mes haña un lekshon djei nan mes e golnan bira kai mesora. Nan tur a benta esei riba mi. Pero ya mi ta haña lo bai bon si. Lo bai en total lo bai bon. Si. Tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Rey despensa mi, mi ta pidi Marta despensa, como cu mi a tende cu tin un hungador di Atletico Terra Cora, anto mi a pensa cu ta un seleccion a bay. Mi ta pidi despensa cu mi ta robes cu ta Uruguay a bay Corsou. Mi ta pidi despensa. Bon, anto mi kier a pidi Marta no mishi cu mi hungadornan. Ay, mi keda trankil. Nos a trata tur hende nechi, pero e cos ta bay ben. Echt, nos a papia cu coachnan tambe fo'i delanta prome cu bay. Anto mi ke bo bisa tambe, ora bo wak e bon, nos a bay cu 15 mucha muhe. Di e 15 mucha muhe nos a tin dos cu ta ta eigenlijk di ekipo di ATC. Di e mucha homber nos a bay cu 18 mucha homber. Den kua tambe nos ta tin tres eigenlijk ku bo por bisa di otro team. E gran mayoria di ekipo si, bo ta bisa ku e persentashe di mucha ku a bai ku nos ta ègt hopi chikitu pa e ekipo. Foral pa e mucha muhénan si a bai hopi bon, pa e mucha hòmbernan si nos tin ku bisa ku nèt nan a haña lekshon. E dos nos ta bai ku refuerso paso ta pesei mes Michael Sonny a tin ku hunga center back paso nos ta bai ku Kaylen pa hunga center back pero el a haña un lekshon chikitu den segun e sinku minüt di e prome wega di torneo ke no por a partisipa den e torneo mas anto mi ke bisa tambe Ro Angel Pinedo tambe kontra selekshon a hinka e uniko gol ku nos hinka bunita gol pero tambe den wega a sali lekshoná. Pero nos ta hopi contento di e di organisacion di Titans cu nos a bisa con cu nos lo tin e muchanan aki pa join nos. Mane cu nan mes a bisa nos a echt trata nan como famia. Nos lema den Titans semper ta bisa mas cu un ekipo nos un famia y mi di tur locual cu mi wowo por a presencia tur tur cu a bay cu nos a pasa echt hopi dushi. Y mi mester contento cu nan a duna e E hungadó di Uruguay oportunidat pa bai, pasobra bo komo dus ATC tin ku kuminsá sali awor aki, e tambe tin ku kuminsá bai, e ora e tambe lo buska un hungadó di Titans bai kuné Exacto, pa reforsá. Den muchu muhénan, si mi no tin erá, esaki ta e promé bia ku un tim di muchu muhé, pasobra nos a sigui sali ku selekshon, pero awor aki nos a bai ku tim. Sali ku e kampion mesora. Di kualke ku sigui nos tin ku bai riba nos nos a pone bara bas alto. Si si esei ta un bon motivashon pa nan tambe. Bon ok bin bek e pregunta kon bo ta prepara bo mes den Titans kon training nan ta bai kon e relashon ku skol ta etcetera. Ya nan a yendo bon ku skol sowiso a yendo bon esei a prome lugar sin skol bo yega leu. Anto ku futbòl nan mi wende hopi bon. Komunikashon nan mi wende bon den team. Un samenwerking. E samenwerking entre. E team, dus nos tur. Ambos nan huntu nos ta forma un body. Nos ta e pensamentu aleman. Aleman ta pensa kuenti sinku, laga bisa estrea. E ta pensa riba nos djesun ta bira un strea. Asina nan ta pensa. Anto mi ta kere e pensamentu ei Den cualkier team ke ta e ta sali campeon tambe. Ora Alemania sali campeon mundial diferente bia. E ta bon pensamentu. Masha bon me. Tur hende a tende purba mantene e pensamentu ei. Si, abo. Ya meneer Michelson a bisa gewoon e team ta bon hunto cu con anto ya esey ta bon sowieso anto sowieso nos tin keda asina no rabia cu otro cu con anto ya. No, laga esaki kaba kontestá, despues mi hasi pregunta. Sí. E preparashonnan tabata bon, e trainingnan tabata hopi bon tambe, hopi intensief i hopi kondishoneel tambe ke men sí, nos a prepará bon. Oke. Den bosnan aki tin di bosnan ta hunga den señor? Sí. Nos tur. Boso tur tres? Sí. Mi ta kere den ekipo di Titans. Si, eigenlijk mi ta kere aña aki, locual cu por ta, nos no ta den caya seis, Rey, pero si bo bay wak e ora bo kue un, dos, tres, cuater, for di cinco bay abou, ekipo cu menos gol contra ta Uruguay. Mi, bo sa, mi, mi, den programa aki, tur bia cu mi ta tey, prome mi tabata analisa e, e cifrasnan ey, anto mi ta wak, mi ta bisa, anto despues mi a bay Uruguay a sali perde un par di wega, anto Ami di, ai no, Uruguay. Bo sa, mi, un dia m'a bai wak. M'a bai wak, toevallig Uruguay a hunga un wega, mi no kòrda ken, empatá, mi ke sa Flamingo. Flamingo, si. Empatá un Flamingo. Awel, te mucha Dos, chikitonan dos? aki, si, te gai Si. yòngnan Mi aki di, di U diesshete. Mi ta pará na vèlt, mi di, bo mester sa, mi ta bai pa mi, pa den ambiente futbòl ke kon ei. Pero ora ku mi a mira Uruguay mi di, no, te Uruguay aki ta pèrdè un potá. Pa komo ne? Ta p'esei mi mi di, masha straño mes ku bosnan ta hungando un bunito futbòl asina, anto bosnan no ta kai den seis. Ma ya, despues mi sigui mas wak kiko ta No, nan kiko. sigui hunga bunito pasobra despues di esei ta ta Real tambe na bèrdat ta pèrdè dos nada, Vitesse dos un kaminda. Ora bo wak tantu kontra Real tantu kontra Vitesse e oportunidatnan ta e clave. Locual cu ta great ta locual cu mi ke pa pueblo comprende, e hobennan ki apesar cu nan ta un senior, nan ta dieseis aña. Ke men a dura un rato prome cu nan motor a tende, pero mi tin cu bisa cu pueblo en general, tur hende cu mi topa riba caya semper ta papia di e gainan aki. Mi ta kere por ta nan ta papia mas di Uruguay cu nan ta papia di cualke otro team mes a base di e edad cu nan tin, anto e sistema cu nan a bin Y tunga bo sa banda. kico tambe mi mira di e hobennan aki? Ku bo ta bisa, Mi a mira nan den weganan ku nan a pèrdè skor chikitu ei. Lokual ku a pasa ta, úniko kos ku nan ta falta, bon, di mes nan por mehorá tur kos ku ta bon, ta eksperensia. Sí. Anto mi ta kere. Ku nan bou ora ku nan yega la nos bisa mi ta ska dos tres aña aki mi ta kere ku eksperensia i lokual ku nan tin ki nan sigui progresé mi ta kere ku nan boso tin un tim hopi fuerte pa futuro. Yes. Ma bo boso mester keda huntu no plama esei ta e punto lokual ku bosnan a bisa boso ta huntu un famia la esa te ora ku boso kaba Sali kampion ku Uruguay, boso hasi Uruguay kampion, e ora bo bisa mi ta bai team A, team B. Bo komprende kico mi men? Duna Uruguay bek, pasobra hopi bia mi ta tende hopi hende ta papia kuenta di si, nan a bin kita nos muchanan, nan a bai ku nos muchanan, nan a kiko ku nos muchanan, nan a kumpra nos muchanan, pero Aki nan na kere ku Ryan mester ku sinka den boso kabes. Duna Uruguay asun ka duna bosnan e oportunidat di yega einan, duna nan nan kopa, djainan bo ta bai. Ke bai di a fe djaki ami ta motiva no, mi nada mas mi bo bisa. Bo komprende? Ok, bin bek. Bo bisa skol ta bai bon, kon bo ta kombina skol ku bo ku bo ku futbòl. Bo tin bo tin sierto patronchinan esei pa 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 otro hungadónan sa, no? Ya, tin dia skol bo kaba lat, amo kaba ta over sinku or, so pa mitad di shete, mitad di ocho mi tin bai train. Dus e dia bo ta mi daña tempu pa mi siña òf hasi mi huiswerknan, pero siguiente dia si mi bai hasié na skol mes por ta. Dus tin dia mas hasi nan despues di skol òf tin dia mas hasi nan siguiente dia. Contesta cortico su mi tin un pregunta mas anto ora ta yegando. Ya, ta bai bon gon ta wak ki mi por hasi na skol anto ki mi tin hasi otro dia pa mi letterlijk sigui si mi tin training of algo of un wega mi ta wak ki mi por hasi prome ku e koe. Kenny, bo ta sòru semper pa kombiná nan pa bo ta Bo ta bon den tur dos. Sí, anto skol mester ta eigenlijk promé. Korekto, korekto. Bon, mi mes un studiante, ma zorg ora ku mi huiswerk wak si mi mes por trae na skol i nan mi ya ora mi yega kas mi tin masha ku e hasi, anto ya asina a mi keda. Ok. Esaki tambe mi ke sa di boso kòrtiku e pone muchu mester. Mirando ora ki Boneiru ta den lef ku futbòl, bo ta mira ku tin hopi hungadó di Boneiru den eksterior vooral Europa. Nan ta hunga den timnan Sparta etcetera. Abo bosnan bo tin bo tin komo si bisa bo ke yega den un de timnan un tin mester laga bisa bo yega profeshonal Full prof den eredivisie lo ta koe mas bunita esei mi ke mira ami ke sinta mira na television of bai mira den stadion me na Hulanda of Merca whatever abo bo tin ambicion ei pa yega dje leu ei? Si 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 mi tambe tin gana di bai leu asina yega leu ku futbol ya ku un poco ya saca di Boneiru tambe Si si mas si ainda. ok ok anto bo sa e caminda si pa cana pa yega einan? Disciplina prome. Ah. Hopi bon, hopi bon. Disciplina, despues bo a riski bai otro nan. Ok, hopi bon. Oyente nan tende, disciplina e palabra a keda kai te hasta seke hobennan. Abo, kon bo ke yega, kon leu bo ke yega ku futbòl? Ya, mi ke yega hopi leu. Mane Michael a bisa, disciplina, anto ya, sowiso Bo ta Dios den bo bida tambe, bo por yega hopi leu tambe. No p'esei mi ta pone por e proseso pa yega leu. Bo so sa di paso e parti ei bo mester sa. Ku bo no sa bien bo no por yega leu. Bo mester sa ki. E parti tambe moeilijk tambe. To ya ta p'esei bo tin coach. Bo tin hende rondoi bo pa yuda bo den e parti ei. Esei significa bo tin cu tende di nan. Nan tambe, I si. sigui nan nan mensahe, nan opdracht nan hopi bon. Esei ta top. Bon ya, mi tambe tin un soño cual ta un profesional. Anto ya, nos tin un coach cual ta nos mey coach, coach Jermaine, cu ta Bon bezig esey, e tin su coneccionnan cu e teamnan profesional cual e mes lo yuda nos na try out keseynan. Y ya, esey mi ta haña bon. Mane bo haña oportunidad di bay un team profesional, cua team bo lo ke bay? Mira, esei lo mi ke tene pa mi mes un ratu si. Esei mi tene pa mi mes un ratu. Ami ku mi tin konsehá esou bai Ajax. Esou ta Ajaxito. Un komon ku mi ke bisa ainda. Ah, ah, bo no bisa, bo no bisa. Sa nunka por. Pero un kos si e ta na Merka, na Hulanda. Bon, e prome kontrakt bon ku bin, esei lo bai. Ah, Merka, kua ku bin bon. Ok, dus e ora mi por saka poko kua ku bin por bai ku bo. Abo? No, mi ta eens ku mi ta eens ku mi. Ma di kua ku yega bon bini. Awel bo spera nan skucha e programa aki pa nan yega pa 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 kontraktá bosnan. Remy ke di sera bisa ku Vooral e seleccion di U diesshete e coach cu ta Jermaine Wenstra di si caba ta papiando cu mi como technisch directeur caba foi aña pasa e ta kere eigenlijk participa na un torneo na Colombia. Mi di cu ne aña pasa pasobra kico ta bira un tiki dificil paso cu fundraising pa cu Titans. Locual cu nos a pone caba cu e aña aki october e mesun team cu a sali campeon na Corsou cu a cu e copa nos ta bay busca modo di sigui piki mas copa pero na Colombia e bia aki den un torneo atrobe internacional. E muchuenan ta wak mi ta papiando cu Jermaine. Coach Ryan no a disidí nada ainda over di pa ku mucha muhé. Bo sa para ke tur mi no sa ta. Ok, bon, ok, asina ki nos a sera muchanan pabien, pabien, pabien e éxito den bosnan karera di futbòl i ku ora bo ta skol na promé lugá. Nos a sera i te djaluna ku Dios ke, Renny lo te djaluna ku Dios ke. Bon, ok oyentenan, te otro siman djaluna. Grecia Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Pieters ta abrí di ocho ora i mainta.